Xov xwm ntshai kab mob tuag. Nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg, nyob rau saum huab saum cua no kuj tsis tau los ntsib nej rau saum huab saum cua no ntev kawg nkaus li. Hnub no kuv npaj tau zaj me xov xwm kuv yuav rov qab coj los tham pub rau nej tsoom phooj tsoom ywg tau mloog laug lub caij lub nyoog thiab. Yog li no kuv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, nej los nrog kuv mloog zaj me xov xwm no thaum pib mus kom txog rau thaum xaus, seb ho yuav txaus ntshai thiab ho pab tu siab npaum li cas. Zaj xov xwm ntawm no muaj lub npe hu hais tias tus tub hluas no ntshai kab mob sib kis thiab raug hluas nkauj tso es nws thiaj li tau txiav txim siab daim caj pas. Yog li no kuv tsoom phooj tsoom ywg, kuv yuav tsis pub nkim lub sij hawm, kuv yuav muab tham rau peb tau mloog kiag. Tus tub hluas no raws li ntawm hauv paus ces nws yeej nyob puv kab tib, nws yeej tsa kawm ntawv. Nyob rau lub sij hawm tam sim no ces lawv kuj tau phav ntawv los ua liaj ua teb nyob rau tim zos xwb, ces nws kuj tau tham tau ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj kawg nkaus li. Nyob kiag rau lub sij hawm tam sim no ces nws tus hluas nkauj kuj tau khiav mus yuav txiv lawm, ces nws chim siab kawg nkaus. Nws kuj nyob tau ob peb hnub no, nws xav xav thiab luag cav hais tias kab mob sib kis txaus ntshai, yog los txog leej twg ces yeej tsis dim, thiab yog tus twg tau tuag yog raug tus kab mob sib kis no ces yeej yuav tsis tau ib qho dab tsi li, lawv yeej yuav txhub av ib yam li faus tej npua tej xwb. Yog li no nws kuj xav xav tu siab kawg li, nws thiaj li tau txiav txim siab muab hlua los dai caj pas li qhov nej tau pom ntawm no. Nws noj hmo tas ces nws tsawm ploj lawm xwb, ces cas nws niam lawv noj hmo tag mus kab teeb saib ces twb dai caj pas nyob rau ntawm tog tsev, nyob rau ntawm tsob txiv duaj uas lawv cog nyob rau ntawm tog tsev li qhov uas nej pom no xwb, ces nws kuj tau tag sim neej. Qhov nws tuag vim yog ntshai kab mob sib kis thiab nws raug hluas nkauj tso. Tus kab mob uas sib kis ntawm no yog ib tug kab mob uas txaus ntshai kawg nkaus. Muab mloog los mus ces cov niam cov txiv pej xeem yeej tsis tshua xav ua noj ua haus, vim rau qhov lawv hais tias lawv muaj tshuaj kho tab sis ho kho tsis tau tu qab, yeej kis ua ntu zus los yeej tsis muaj hnub uas yuav zoo tu qab li. Cov niam cov txiv txhua leej txhua tus thiaj li tau ntshai ntshai kawg nkaus, tus xav li cas los muaj tag. Cov niam cov txiv ces yeej tau ntshai ntshai tus kab mob no kawg kiag, vim rau qhov niaj hnub tam sim no ces yeej muab tus kab mob no cav ua ntu zus los mus tias ib hnub ces yog kis coob lawm zuj zus xwb. Ces cov niam cov txiv txhua leej txhua tus yeej xav hais tias xyov puas yuav dim. Nyob rau cov nyob rau sab npab noj zog ces lawv yeej ntshai thiab tab sis lawv kuj niaj hnub mus ua noj ua haus. Nyob rau cov niam txiv pej xeem uas nyob raws kev tsheb uas ze nroog, ze tej ciam teb ntawd ces lawv yeej tau ntshai kawg kiag, lawv yeej tau coj lawv cov me nyuam mus nyob rau cov zos mab mab noj uas kev tsheb mus tsis tshua txog. Tej lub zos kuj tseem yog mus ko taw, kev tsheb mus txog los yog kev phem phem uas nyob tau ntsiag to, yeej tsis muaj tsheb khiav heev thiab yeej tsis tshua muaj neeg. Yog li no kuv yuav muab tham coj los xaus li no. Tsoom phooj tsoom ywg, yog hais tias leej twg nyiam raug uas kuv tham xov xwm pub rau peb tsoom phooj tsoom ywg tau mloog rau saum huab saum cua no thiab, thov vam thov pab txhawb nqa kuv tus YouTube ntawm no, pab nias tiv tas, pab nias like, subscribe rau kuv thiab. Yuav muaj lus ua nej tsaug ntau ntau.